Sengigqokile sengiphuma sengiza la enkonzweni ngesikhathi engiphuma ngaso kwafika ingilozi ey'mbili ey'phumzulile. Hawu zathi lezi ingilozi sithunyiwe Shembe, sithunywe kuwe sisuka ezulwini kuthiwe asize sizokulanda lapha ezulwini kunenkingi lokusuka izolo. Kunomuntu ofike lapha ezulwini osuka lapha emhlabeni. Lo muntu iminyaka yakhe uphile emhlabeni iminyaka ewu-65. Futhi umuntu osemdala lo. Lo muntu wayesefikwa isikhathi sokuhamba emhlabeni. Lo muntu uma efika lapha ezulwini ukuphila kwakhe la emhlabeni akakaze asenze isono, akakaze ayenze into ekuthiwa isono. Kodwa manje lo muntu uma kuthiwa kuvulwa amasango ezulu ngoba njengoba engenasono umuntu wayede uma kuthiwa kuvulwa amasango ezulu kuthiwa akangene ekujabuleni kwenkosi yakhe lo muntu angeni mayethi kuvulwa isango kuthiwa akangena akangeni. Ithi le ngilosi ithi inkosi lezi ngilozi zithi ukuphenywa kwaze kwabalwa ngisho inwele kubhekwa isono ukuthi asikho unwele olanamathelwa isono ngoba ezulwini akangeni umuntu onesono. Ithi kwaphenywa yonke into kwathola ukuthi lo muntu akanasono akakazone muntu emhlabeni. Ithi lokho sekuthiwa cha no akuthunyelwa abantu emhlabeni ingilozi ezizohamba zemhlabeni uShembe lo semhlabeni okuyena osayine ithikithi nokuyena ovumile ukuthi lo muntu akasuke emhlabeni ezezulu ahambe kulandwele. Zaseyifika ke lezi ingilosi ithi inkosi maNazaretha zifike lezi ingilosi sengikhulu ithi ngize sontweni zasezithi Shembe sithunywe ezulwini kuthiwa sikulapha. Ithi njengoba ngifika nje ngihambe ngo-5 to 1 ukuya ezulwini njengoba ngibuya nje manje ngibuye ngo-20 past 1. Ithi ngithema ngifika lapha ngase ngiya kuye lo muntu ngafike ngambona ngambona impela ukuthi akanasono ngamphenya nami ngathola akazasenasono. Ithi ngibese ngihamba ngenhliziyweni yakhe. Ithi umuntu uma esehambile emhlabeni amakamera enhliziyo yavulwa wonke. Ithi kodwa ngifice kunekamera elivaliwe elingavulwa ngase ngithatha ukhiye ngalivula kuleli kamera elivaliwe ngifica umbhalo owabhalwa wuye lo muntu bengelona Nazaretha. Ithi ngifica umbhalo owabhalwa wuye uthi lo muntu yena ayekazangena ezulwini emhlabeni wabhalwa uyena. Ithi ngibese ngufuna lo mbhalo ukuthi wazi wabhala lo mbhalo wakwenzenjani kwazi umuntu oyinazaretha lo ndawo ayekuyo wayeselo umuntu oyinazaretha wakhuluma indaba kaShembe base bebuza abantu ukuthi ubani uShembe lathi leli Nazaretha uShembe uNkulunkulu base bebuza ukuthi njobe uNkulunkulu uthi uShembe uNkulunkulu unalo elizulu lathi leli Nazaretha uShembe unezulu wayesethi lo muntu naye ngene kulelo zulu kaShembe. Yayesingilozi yakhe isibhala ukuthi mhla ehamba emhlabeni noma ngaba ngcole kangakanani ngeke ngengezwe. Ingakho kuthiwa bokuqaphela izinto oyikhulumayo ngoba ingilozi yakhe iyayibhala kusasa zizovumela wena.